Haleluya, Hkristu hta e nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam kaja kabu gara a lu chyeju hpring nga u ga. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta e hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa, dai Madu kaw na chyeju gaw tut nawng e grin nga u ga. Dai ni rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, nye a yawng mayawng ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, na a ra mara, na a yawng mayawng gaw hpa baw rai ta? Dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte a yawng mayawng gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Chyum laika hta yu ai shaloi, Hagi laika daw kaba 2 kaji 8 hta e, gumhpraw yawng nye a rai nga ai, aja mung nye a rai nga ai, nga nna tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa tsun ai. Karai Kasang tsun ai gaw, aja gumhpraw yawng mahkra gaw nye a re, Karai Kasang na sha re. Ngu mi gaw, anhte a yawng mayawng, anhte a ra mara yawng mahkra Karai Kasang sha re. Ga shadawn langai mi tsun mayu ai, lani mi na aten hta, kahtawng mare buga langai kaw, grai lu ai lu su sahte kami langai mi nga ai. Dai lu su sahte wa gaw, lani mi na aten hta, shi a lu malu, shi a arai ni ja sutgan yawng mahkra hpe shaw sumpum da ai nta gaw, yawng shaw sumpum da nna, mare masha ni hpe shaga ai, kahtawng masha ni hpe shaga ai. Nanhte yawng sa wa marit, sa wa marit, yawng hpe shaga ai. Shaga na du wa ai shaloi, mare masha ni, kahtawng masha ni hpe tsun ai. Ndai kaw na arai nga manga yawng kaw na, nanhte ra ai la mu, nanhte ra ai ahkrawk la, nanhte ra ai shaw la mu, lata la mu, nanhte yawng hpe ngai jaw ai, ngu na tsun ai. Dai aten hta kahtawng masha ni, mare masha ni yawng mahkra de gaw, tinang yu nna ra ai, htuk manu ai, tinang kaw ra dum ai, arung arai yawng mahkra hpe shanhte la ai. Dai hku la nna yawng wa mat ai hpang e, numsha langai mi, hpa mung n la sha numsha langai mi gaw nga taw nga ai. Dai aten hta, dai lu su sahte wa gaw tsun ai, "Kai, nang gaw hpa baw ra ai? Ndai kaw nga ai yawng kaw na nang ra ai la u, ngai jaw na, nang hpa baw ra ai?" ngu tsun ai. Dai aten hta, ndai numsha gaw tsun ai, "Kaja wa ngai ra ai hpyi yang, nang jaw na i? Jaw na, nang hpa baw ra ai, nang ra ai hpyi u, jaw na," ngu ai shaloi, dai numsha gaw hpa tsun ai ta? "Ngai da sahte wa nang hpe sha ra ai," ngu tsun ai. Ndai gaw ga shadawn re i? Dai gaw, ndai gaw anhte hpa baw tsun mayu ta nga shaloi gaw, sahte wa hpe dai numsha gaw hpa majaw nang hpe sha ra ai, ngu na tsun a ta? Sahte wa mau mat ai. Hpa majaw ngu na shi hpe san ai shaloi, ngai da ndai kaw nga ai arai ni hpe ngai la yang, ngai la mat ai hpang e ngai n lu sai da, ndai ngai la mat ai ni ma yang gaw, ngai na kaw ma masai. Dai majaw ngai gaw galoi mung lu taw na matu gaw, ndai rai yawng mahkra hpe madu da ai, nang hpe sha ngai la na. Dai gaw dai ni anhte asak hkrun lam hta, ndai ga shadawn hpe anhte myit yu ga. Nang gaw mungga hta tsun ai, gumhpraw yawng nye a rai nga ai, aja mung nye a rai nga ai. Yawng mayawng gaw Karai Kasang na sha re. Yawng mayawng Karai Kasang hpajang da, yawng mayawng Karai Kasang na sha re. Karai Kasang lata kaw yawng nga ai. Anhte kaw ra mara yawng mahkra Karai Kasang kaw nga ai. Dai majaw, anhte a ra mara, anhte a yawng mayawng gaw Karai Kasang re mungga re. Ndai mungga kaw yawng rawng ai, yawng rawng ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw nang hpa baw hpe la na, anhte gaw yawng mayawng hpe madu ai, anhte a yawng mayawng, anhte a ra mara, yawng mahkra hpe madu da ai, Yehowa Karai Kasang hpe anhte langai hprai lu la ai ni rai ga, ngu na mungga hte shadum hkrang mayu ai. Kalang marang dai ni anhte gaw, Karai Kasang hta, mungga hta na, dai mungga a adaw ashan, adaw achyen langai ngai rai nga ai, aja gumhpraw, n daram sha anhte mu mada ai. N re, dai ja gumhpraw hpe lu ai gaw, dai ja gumhpraw hpe madu da ai gaw Karai Kasang re. Dai majaw nang hpa baw la na? Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a yawng mayawng gaw ja gumhpraw n re, mungkan masha ni gaw ning nga tsun ai, gumhpraw lu yang yawng hpring tsup sai, n re ai. Anhte na asak hkrun lam na gumhpraw lu yang n hpring tsup ai. Gumhpraw hte n mai galaw ni law law nga ai. Mungkan masha ni gaw tsun ai, gumhpraw lu yang hpa mung mai shabyin la, hpa mung mai galaw ai. Gumhpraw hte n mai galaw lam, lam law law nga ai. Nang asak hpe gumhpraw hte n mai mari la ai. Gumhpraw hte galaw la n lu ai grai nga. Dai majaw yawng mayawng gaw Karai Kasang sha re, yawng mayawng gaw mungga hta sha re. Dai majaw anhte langai hprai na asak hkrun lam hta, anhte a yawng mayawng, anhte a madu da ai lam, anhte lu da ai gaw, yawng mayawng a madu rai nga ai mungga, Madu Yesu Hkristu ngu ai Karai Kasang hpe lu da ai ni anhte rai ga. Dai mungga hpe nang lu da ai rai yang, na a asak hkrun lam hta awng dang wa na re. Yak hkak ai lam nga ai, rai timung, ndai yak hkak ai lam hta nang gaw awng dang ai lam hpe mu mada lu na ra ai. Ndai kata kaw na Karai Kasang gaw anhte hpe shagrau na re ai. Hpa majaw, na a yawng mayawng gaw Karai Kasang ngu na nang lata da ai rai yang, Karai Kasang mung shi a yawng mayawng hpe nang hpe jaw na re. Dai majaw mi sha tsun ai ga shadawn, yawng mayawng hpe lu da ai, mahkra hpe ja sutgan hpring tsup ai sahte kami wa gaw, shi a arai yawng mayawng gaw shi madu ai rai nga. Dai majaw, shi a arai yawng mayawng hpe nang ra ai rai yang, dai yawng mayawng hpe madu ai wa hpe gaw rai, nang la ra na sha re, nang lu ra. Dai majaw, yawng mayawng hpe madu ai gaw Karai Kasang re. Dai majaw, anhte a yawng mayawng, anhte a ra mara gaw Karai Kasang re, mungga re ngu na, nang ndai mungga hpe lata la ai rai yang, ndai mungga kaw rawng ai chyeju yawng mayawng gaw na na matu sha re. Ndai mungga hta e, pyaw ai lam lawm ai, yak ai lam lawm ai, jam jau lam lawm ai, kabu lam lawm ai, hkrap ai ten lawm ai, mani ai ten lawm ai, ndai yawng mayawng nang na re ai. Aja gumhpraw yawng mahkra ndai mungga hta rawng ai, ndai mungga yawng mayawng nang lu da rai yang, ndai yawng mayawng gaw nang na matu sha re. Ndai mungga gaw anhte na matu shaman chyeju yawng mayawng rai sai. Ndai shaman chyeju yawng mayawng hpe ra ai rai yang, mungga ngu ai Yesu hpe nang la ra ai, nang lata la ra ai. Dai majaw nang lata la ai lam jaw yang, nang lu ai lam mung jaw na re. Na a hkam sha lu ai lam ni yawng mahkra mung, na a yawng mayawng rai sai. Dai Karai Kasang gaw na a yawng mayawng re ngu na nang kam yang, ndai mungga hpe, ndai Yesu hpe anhte lata la ga. Dai ni anhte gaw mungga ngu ai Yesu hpe n lata ai sha, de a adaw ashan, de a adaw achyen ni hpe sha anhte lata la chye ai. Ndai lam ni hpe anhte sharai nna, anhte grau na lata la mai ai mungga ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe, anhte a yawng mayawng gaw mungga re, anhte a yawng mayawng gaw Yesu re ngu, ndai mungga, ndai Yesu hpe, ndai Karai Kasang hpe mahtang she anhte lata la ga, ngu na, mungga de kadun mi n-gun jaw ai hkam la ni yawng hkra de hpe Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw ya nga u ga.